Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n, Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw i, a da chi'n gwrando ar yr hen iaith, y podlediad lle mae yna Americanwr hynod wybodus yn ceisio addysgu ychydig ar y Cymro anwybodus yma ynglŷn â cyfoeth i iaith ei hun. Da ni ar gael ar gwahanol ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle da chi'n gallu gwylio ni hefyd, da ni ar gael yn gyntaf, wrth gwrs, ar am. A just os da chi ddim wedi clywed y penodau cyntaf yn y gyfres newydd yma, mae Jerry bellach ar draws yr Iwerydd yn Harvard, prifysgol bach Simpl draw yna yn America, a dwi yma yng Nghaerdydd. Jerry, mae'n oer ofnadwy yn y studio yma yng Nghaerdydd. Ie, mae'n boeth yma, da. Dwi'n ystod yng nghefn at rhyw radiator mawr o derfa yma, so dwi'n goch iawn, mae'n boeth yma, da. Mae yna botel o whisky fyna hefyd, siwr o fod, sydd yn egluro'r... Da, oes. Mae'n gynnar iawn. Reit, Jerry, lle da ni'n mynd heddiw? Reit. Dyma ni. Wel, yn yr ail gyfres yma, da ni'n trafod llenyddiaeth y cyfnod modern cynnar, bod ni wedi cwestiynu rhai pethau yn y benod gyntaf trwy bwysleisio bod y traddodiad barddol Cymraeg yn unigryw lly, a mae yna gyfnod o ran barddoniaeth beir rechelwyr, y cywyddwyr sy'n pontio rhwng bedwar ar 10 ymlaen hyd at yr ag ar y 15 ac yn y blaen ac yn blaen. Felly, dyma lle dyn ni wedi bod yn sôn am yr 11 ganrif ar 15 fel cyfnod o barhad ac o newidiadau mawr oedd yn trawsffurfio Cymdeithas yng Nghymru, ac felly'r herio beirdd ac awduron i wynebu newidiadau'r oes. Ond eto parhad, ac mae'n wych gweld beirdd yn ywedig yn dyddio hein ddillio sgwennu i drafod pethau newydd, a dyn ni wedi cael cipolwg ar hynna hefyd yn yr ail benod. Ond dyma ni wedi trafod ychydig o farddoniaeth, a dyn ni am droi at ryddiaith Gymraeg. Iawn? Right. A dwi am drafod cymeriad mawr a phwysig a diddorol. A mae'n debyg bydd rhaid ni neithio 2 benod i drafod, achos mae waith y mor swmpus, sef Elis Gruffydd o Sir Fflint yn wreiddiol, ond y milwr o Calais, mae'n cael ei alw weithio, gan ei fod wedi gweithio am rhan fwy o'i oes fel aelod o warchodlu Harri VIII, y brenin Seisnig yng Calais yn Ffrainc. A mae'n gymeriad diddorol iawn, achos mae'n dangos, mae'n gymeriad trothwyol mewn ffordd, sy'n sefyll ar y trothwy rhwng yr hen gyfnod a'r cyfnod newydd, a mae i fywyd i hun i ddiwgraffiad hanes i fywyd yn enghreiffio am sut oedd Cymro yn y cyfnod yn tramwyo y llwybra troellog yna wrth i Gymdeithas newid gymaint yn oes y Tuduriaid. A hefyd, mae ei waith o o'r llawysgrifau sydd wedi goroesi yn ei law ei hun yn dangos sut oedd fel llenor, fel creu'r llawysgrifau Cymraeg wedi pontio'r hen gyfnod canoloesol i gyfnod newydd. So, Elis Gruffydd, mae rhaid i fi gyfadda nad oeddwn ni erioed wedi clywed amdano fo nes i fi ddarllen dylyfr ardderchog di, dwi'n cael brolio dylyfr di, Sophistry'r Saeson nes di gyhoeddi argol. Spel yn ôl. Rwan, a mae'r ffigwr Cymraeg a Chymreig hynod o ddiddorol yma, ac o'n i erioed, yn llythrenol erioed i clywed amdano fo. Rwan, ydy hynna herwydd fo anwybod... Dwi'n yn cael yr argraff bod pobl yn gwybod am Elis Gruffydd, bod o'n ffigwr... Pam da ni'n gwybod amdano fo? Tan y benod hon. Na, ti'n llygad y le, Richard, a dwi ti ddim yn eithrin hynny o beth, felly nid anwybodaeth di sy'n cyfri y tro hwn. Ond, na, mae'n gymeriad nad yw wedi gynnwys i ryw radd yn y canon llenyddol, y llenyddiaeth Gymraeg sy'n cael ei dysgu, a'i dyrchafu, a'i thrafod hynny. Mae yna ysgolheigion sydd wedi cymryd i ddod yn mawr o fo, am yr hanesydd Prys Morgan, Thomas Jones gynt, yn ddwy diweddar Cyrydwen Lloyd Morgan, Patrick Ford o'r brifysgol hon yn Harvard. Jerry Hunter. Fi yn fyna, ac am felly ysgolheigiau hefyd wedi dangos i ddod. Mae'n gymeriad diddorol, ond dydy o ddim wedi cael troedlen y canon o ran beth sy'n cael ei drafod. Ond y bod yn onest, mae hynny'n wir o bosib oherwydd rhai agweddar ei waith ei hun, ond hefyd oherwydd y ffaith bod y cyfnod
dyn ni yn ei drafod rwan, yr 11 yn dipyn o dirneb o ran trafodaethau hynny yw. Mae llawer o Gymru Cymraeg yn gwybod rhywbeth hwyrach am lenyddiaeth yr Oesau Canol, y Mabinogi, y chwedlau Arthuraidd, Dafydd ap Gwilym ac yn y blaen. A wedyn mae pobl yn gwybod hwyrach am, y mynna Williams Pantycelyn o'r 19th ganrif, y mynna Anne Griffiths, nofela Daniel Owen yn Oes Victoria, wedyn llenyddiaeth yr 20th ganrif, T. Gwyn Jones, Gerallt Lloyd Owen, Kate Roberts, ac yn y blaen, hyd at a Gareth Owen a pwy bynnag heddiw lle de. Ond mae'r cyfnod yn ni'n canolbwyntio arno fo yn yr ail gyfres yma o'r podlediad, yn trafod cyfnod sydd wedi cael ei anwybyddu i raddau, bod yn rhai ysgolheigion wedi mynd ar afel ag o, ond ar y cyfa, mae'n dipyn o dirneb o ran canfyddiad Cymru Cymraeg heddiw. Felly mae hynny'n edrych yn gyffroesio. Felly mae Elis Gruffydd wedi diodda i ryw raddau oherwydd hynny, ond hefyd o ran rhyddiaeth Gymraeg, fel dwi wedi pwysleisio yn barod yn y penodau cyntaf yn y gyfres hon, mae yna barhad rhyfeddol o ran barddoniaeth Gymraeg. Gyda'r un ffurfio o ran y cywydd, yr englyn, yr awdl yn cael ei defnyddio i ganu'r un matha o barddoniaeth, canu mawl a canu crefyddol a canu serch yn parhau o'r 4 ganrif ar 10 ymlaen hyd at ganol neu ddiwedd yr 15. Ond mae'r rhyddiaeth Gymraeg yn wahanol iawn, de, achos ar ôl cyfnod y Mabinogi, os liciwch chi da, yr Oesau Canol, a'r llawysgrifau canoloesol sy'n cynnwys y chwedlau Cymraeg brodorol a chyfieithiadau Cymraeg o destun y Lladin ac yn y blaen. Mae'n gopio o rai beth o hyd, ond mae'r iaith yn newid, ynddo. O ran ysgrifennu, mae orgraff, y ffordd o ysgrifennu newid ers yr hen ddyddiau gyda'r mynachdau a rhyw ffurf sefydlog o sgwennu ac yn y blaen. A hefyd mae safle cynhyrchu llawysgrifau wedi newid, dyn ni wedi trafod hynny o blaen, o'r mynachdau i gyd-destun a lleig tu allan i'r eglwys ac yn y blaen. Ond hefyd, mae'r iaith yn newid hefyd ar lafar. Felly mae Elis Gruffydd yn gymeriad sydd yn dangos y pontio yna rhwng y 15fed ganrif a'r hen draddodiad mynachaidd mewn ffordd, neu o leia, os nad mynachaidd, y traddodiad canoloesol diweddar, yna ni drafod hynny mewn manylder mewn munud lle. A hefyd, be oedd yn digwydd yn y cyfnod cyffroes newydd hwn, gydag awduron yn mabwysiadu dulliau mwy personol, mwy unigryw o ysgrifennu, a dyn ni'n clywed llais go iawn, yr awdur, am y tro cyntaf. Yn yr Oesau Canol, o ran yr holl chwedlau Cymraeg canoloesol, Pedair Cainc y Mabinogi, a'r 2 freuddwyd, a chwedlau Arthuraidd, ac maen nhw gyd gan awduron di-enw. Dyn ni wedi trafod hynny yn y gyfres gyntaf. Dyn ni'n gwybod enwau beirdd mawr yr Oesau Canol, ond dyn ni'n gwybod enwau pwy bynnag sgwennodd y chwedlau mewn rhyddiaeth. Mae rhyddiaeth yn di-enw yn yr Oesau Canol. Ond rwan, mae gennym ni dalp o rhyddiaeth gan awdur, a sawl talp gan sawl awdur os ydyn ni symud ymlaen trwy'r 11 ganrif ar 15, gan Gymru, dyn ni'n gwybod i henwau nhw, a dyn ni'n gwybod rhywbeth amdanyn nhw fel pobl. Felly mewn ffordd, dyn ni'n gweld datblygiad oes yr awdur modern i ryw raddau, a hefyd o ran prif waith Elis Gruffydd i gronicl mawr hanes y byd sgwennodd o. Mae'n lawer yn y testun hwnnw am ei fywyd ei hun. Mae'n cynnwys llawer o bethau welodd o gyda'i ligad ei hun, pethau nath o gymryd rhan yn y nôllu, o ran datblygiadau gwleidyddol a milwrol ac y blaen. Felly mae'n bosib dadla, dwi'n chwarae chydig bach gyda ffurfenoleg a'r genre, ond mae'n bosib dadla mewn ffordd eich bach yn chwaraeus, mae Chronicl Elis Gruffydd yw'r hunan gofiant cyntaf yn yr iaith Gymraeg hefyd. So be, just un, mae'n amlwg mae rhaid ti'n neidio fewn, ond o'n i'n tybio hefyd, tybad os oedd y ffaith bod o'n filwr yn myddin Lloegr hefyd wedi effeithio ar, ti'n bod yna lai o wneud hefo Elis Gruffydd na falla rwy'n ei ddisgwyl oherwydd bod o ddim falla yr teip o berson fysa lot o bobl sy'n gweithio mewn adrannau Cymraeg dros y ganrif dwytha. Filwr yn y fyddin Saesneg ac yn disgrifio'r fyddin fel y fyddin Saesneg, ac oedd o'n falch
o'r ffaith i fod yn filwr yn y fyddin Saesneg, yn gwasanaethu Harri VIII, a hollol yn anni drafod agweddau nes ymlaen, sydd yn erbyn y darlun y bysa cynleitholwyr Cymraeg yn dymuno i gael. Ond eto mi oedd yn Gymro i'r car mewn ffyrdd eraill. Ac yn cyflwyno rhyw ddarlun eitha tanbaid o hunaniaeth Gymraeg weithiau, ac hefyd yn sgwennu yn yr iaith Gymraeg, i fod o'n gallu sgwennu yn Saesneg ac o bosib Ffrangeg a Lladin. Felly, dyna rhyw gyflwyniad iddo fo. Trafod hanes i fywyd. Dwi wedi sôn pan mae mor bwysig. Ond un peth arall i ddweud yn gyffredinol da. Mae'n bosib sôn am beth sy'n mor ddiddorol am Elis Gruffydd. Gyda rhyw fath o, rhyw fath o wrth-ddywediad, neu rhywbeth sy'n ymddangos fel gwrth-ddywediad, right? O ran cyfnod y Tuduriaid yr 1915 yng Nghymru, mae o yn Gymro sydd ar un wedd yn gwbl unigryw, ond eto yn gwbl nodweddiadol o ei oes, right? O oes Cymru yn oes y Tuduriaid fel ffordd. Sut mae'n neud synwyr o'r gysoddiad yma? Wel, na ni ddod nôl at hynna gobeithio ar ddiwedd y ben. A goffa fi, Richard, os dwi'n cofio, i egluro hynna ar ddiwedd y Pennod, os dwi'n Pennod yn egluro hynny yn ei hun. Mae'n ddiddorol, mi welwch chi yna, reit? Felly, hyn dyn ni wybod amdano fo. Mi gafodd ei eni yn Sir y Fflint, diwedd y 15fed ganrif, hwyrach rhwng 1845, cyfnod, dwi'n dweud hynna, achos blwyddyn brwydr maes Bosworth a dyrchafiad Harri VIII. So, 1485? Ie, sorry, 1485. 1485. Sorry, diwedd y 15fed ganrif. 1845, 1890... 1485. Be sy'n yma hynny? Dwi wedi bod yn darllen hanes y bedwaredd ganrif 15 gyda. Reit, ia. 1485, 1490, neu hwyrach yn ystod y 1490 cynnar gafodd ei eni. Y hyn sy'n bwysig, dim yn gwybod union, ond y hyn sy'n bwysig yw iddo gael ei eni tua diwedd yn ystod 10 mlynedd, 15 mlynedd ola o 15fed ganrif. Yn llythrennol, oedd o'n fabi pan oedd Harri VIII yn mynd yn Harri VIII, neu gafodd ei eni yn ystod blynyddoedd cyntaf Harri VIII fel brenin. Felly yn llythrennol yn ystod blynyddoedd cyntaf oes y Tuduriaid. Pan oedd teulu Penmynydd wedi cipio coron Lloegr. Union, na chdi. I ni gael bod yn blwyddol amdano. Dod iawn y le o'r diwedd. Yn union. Felly, o ran i oes, mae oes, mi di farw, dyn nhw'n gwybod yn union pryd, ond ganol y 1550 mae'n debyg. Felly mae oes Elis Gruffydd yn rachwantu bron yn union hanner cyntaf cyfnod y Tuduriaid. Iawn? Felly mae hynny'n ddiddorol. Felly mae'n wych o ran trafod yr holl newidiadau yn ystod cyfnod y Tuduriaid a'r modd yn ni'n gweld llenyddiaeth ar ddwyrych yna. Wan ta, gafodd ei eni Sir Fflint, gronant ycha gwesper plwy Llanasa yn Sir y Fflint. Reit? Dwi wedi sgwennu 2 lyfr am 2 Gymro o gronant yn plwy Llanasa. Y llall yw Robert Everett, oedd yn bwysig iawn o ran Cymru America yn y 1415. Rhyfeddol iawn. So, does dim llawer o ddim byd yn gronant ycha, gyda phob parch i bawb sy'n bydd lle i hyfryd dwi'n siŵr, ond mi gynhyrchodd o leia 2 Gymro llenyddol pwysig iawn, reit? Felly, oedd o'n perthyn i deulu o uchelwyr, iawn? Felly, o ran i dras, o ran i waed, o ran ei deulu, oedd yn perthyn i'r haen ucha draddodiadol yng Nghymru ers diwedd oes y tywysogion. Uchelwr oedd o. Ond oedd yn perthyn i'r mostyniad o teulu Mostyn, teulu mawr a phwysig yn hynod yr Steddfod. Nathon ni drafod Steddfod y Caerwys o'r ffaith bod y mostyniad wedi noddi Steddfod y Caerwys yn oes y Tuduriaid ac yn y blaen. Perchnogion Llandudno, dwi'n meddwl, ydi teulu Mostyn. Llawer iawn. A stad fawr, a llyfrgell fawr o ran llawysgrifau Cymraeg Mostyn. Be bynnag, so oedd o'n perthyn i deulu mawr cyfoethog pwysig, ond mae'n debyg bod, mi oedd cangen Elis Gruffydd o'r teulu di mynd yn blawd neu yn sylweddol blotach, iawn. Felly, ath o ddim i brifysgol, hwyrach bod nad oedd y teulu gallu fforddio ei anfon i brifysgol Rhydychen, a mynd yn fyneiddiwr go iawn, a ni drafod hynny mewn Pennod arall. Felly, mi ath o yn filwr proffesiynol, ond
mae'n bosib iawn i fod wedi... Mae'n amlwg i fod wedi cael addysg o rhyw fath pan oedd o'n blentyn yn Sir y Fflint. Mae ambell i, dwi'n credu mae Ceridwen Lloyd Morgan sydd wedi argrymu hyn, ella bod Prys Morgan wedi argrymu hyn hefyd yn gynharach, ond wedi argrymu iddo gael addysg o rhyw fath, hwyrach gan rhyw fynach o abati istrad Dinas Basing neu yna ti. Glen Frewi ffordd na felly. Ie, da ni'n trafod yn y benod a'r ail benod o ffaith bod y mynachdau. Mi gafodd y mynachdau i diddymu yn ystod i oes, wrth gwrs. Oedd yn byw trwy a blynyddoedd cynnar, degawdau cynta, a diwygiad Protestannaidd yng Nghymru a Lloegr a Calais, ac y mynachdau wedi i diddymu ar ôl iddo adael Cymru a deud y gwir. Ond mae'n debyg, achos oedd yn gallu sgwennu yn dda iawn, ac hefyd mae'r llawysgrif gyntaf o'i waith sydd wedi goroesi yn dangos i fod o'n gyfarwydd iawn ar traddodiad llawysgrifol Cymraeg. Mae'n debyg iawn i lawer o lawysgrifau eraill gafodd i sgwennu yn ystod y 15fed ganrif. Yna ni ddod nôl ar hyn yn munud. Felly, ond Sir Fflint, teulu uchelwrol ond gymherol dlawd, rhyw fath o addysg hwrach gan fynach, hwrach. Dyma Prys Morgan di awgrymu bod Elis Gruffydd wedi cael ei addysg gan fardd o bosib, achos mi oedd beirdd yn teithio gwmpas ac yn ymweld â thair i chelwyr. Ond eto, mae Elis yn sgwennu amdano fo ei hun cryn dipyn, a tysa fo wedi cael addysg farddol, fysa fo wedi cyfansoddi rhywfaint o gerddi fysa rhywun tybio, a dydy o ddim wedi cyfnodi unrhyw gerddi o ei waith ei hun. Felly dwi'n ama bod o wedi cael addysg farddol. Dwi'n meddwl bod addysg mewn sefydliad eglwysig neu gyda rhyw fynach yn dŵad i ymweld â'r teulu neu rhywbeth felly. Ond gafodd o addysg yn Sir Fflint. Wedyn nath o yn filwr proffesiynol, pan oedd o'n ifanc iawn, hwrach yn ei harddegau hwyr, ddechrau ei geiniau. Doedd na ddim byddin sefydlog yn Lloegr, a cofiwch mae Cymru yn cael ei wneud yn rhan ffurfio o Loegr gyda'r deddfau unol yn ystod oes Elis Gruffydd. Ond doedd ddim byddin sefydlog, mond pan oedd mond efo ambell eithriad gan gynnwys warchodlu, garsiwn Calais, Ffrainc, yna ni ddod nôl hyn ymlaen. Felly, ond pan oedd y brenin, Harri VIII yn achos Elis Gruffydd yn mynd i rhyfal, oedd yn galw yn filwyr, a wedyn oedd byddwn yn cael ei ffurfio. Felly ath y filwr a gwasanaethu mewn ymgyrchoedd ar y cyfandir pan oedd Harri VIII yn brenin ifanc ac eisiau dangos ei hun fel arweinydd rhyfal o'r hen oes a mynd i Ffrainc ac mi oedd Frenhiniaeth Seisnig wedi halio Ffrainc neu rhannau sylweddol Ffrainc ers canrifoedd ac oedd o eisiau adennill y dirnas estynedig honno. Felly mi fi Elis Gruffydd yn gweithio fel milwr yn myddin Harri VIII yn Ffrainc yn gynnar iawn yn ystod y 1520au cynnar ac hyn hynny. Oedd o'n gwasanaethu gyda Sir Robert Wingfield. Oedd Robert Wingfield yn rhyw swyddog uchel yn wladwriaeth a byddin Harri VIII. Hwrach, mae hyn anachronistaidd. O bosib i weld efo rhywbeth o gadfridog yn myddin Harri VIII, pethau bach wahanol. Yn y bynnag, mi oedd Elis gyda Sir Robert Wingfield ar faes y brethyn eiraid, The Field of the Cloth of Gold, iawn, yn ymwyl Calais, 1521, pan oedd Harri VIII a brenin Ffrainc, ymhrosti'r Ffrainc, Charles V, yn cyfarfod i drafod telera ac oedd o'n lofest o basiant mewn ffordd, gyda ddwy ochr wedi creu pebyll mawr, eiraid, lliwgar, anferthol, fel neuadda cyfa yn edrych fel rhyw ddinas ffantasiol wedi cael ei adeiladu, gwariant anferthol. Pob ochr yn dangos i cyfoeth a'i grym ac yn y blaen. Ac mi oedd Elis yna yn llygadus di hynna. A mi ath gyda i feistr, mi ath o'r neges i babell ac yn wir i siamberi mewnol pabell Brenin Ffrainc.
A mae'n disgrifio Brenin Ffrainc. Siar pan oedd wedi hanner wisgo yn cerdded o gwmpas i babell. Ac mae'n ei ddarlunio fod dyn ymhonus, mae'n dweud bod ei goesa'n fain iawn, achos mi welodd o'n hanner noeth. Oedd o'n i drons. Oedd, mi oedd o. Neu, hollol. Ac mi oedd Elis Gruffydd yn llygadist i wleidyddiaeth rheg ycha. A mi sgwennodd amdano fo yn ei famiaeth, yn y Gymraeg, de. Mae'n rhyfeddol, dydi. Felly, na fo, yna ni ddod nôl hynny nes ymlaen. A wedyn, ar ôl i'r rhyfeledd oedd i ben, oedd o heb swydd, achos doedd o ddim rhyfel, felly doedd o ddim byddwn sefydlog, a felly dim gwaith i filwr. Felly, ond oedd o'n un argraff reit dda ar Sir Robert Wingfield yn ystod yr ymgyrchoedd milwrol. Felly, nath Sir Robert Wingfield roi swydd i Elis yn ôl yn Llundain, fel ceitwad plas Wingfield, yn Llundain. So fo oedd fath y prif was a prif negesydd Sir Robert Wingfield yn Llundain am gyfnod o rhyw 5 mlynedd, o 1524 hyd at 1529, oedd Elis yn byw yn Llundain. Ac yn mynd ar neges yn amon, neges rhaid bwysig dros Sir Robert Wingfield, a felly dros y brenin Harri VIII. Oedd yn mynd i weld pethau'n Star Chamber, de, ac yn gweld llys a llywodraeth Harri VIII yn ei dirgel gyfarfodydd weithiau, ac yn mynd ar neges yn gwybod lot. A hefyd, dyn ni wedi trafod hyn yn barod yn y gyfres yma, gan fod Harri VIII yn Gymro o ben mynydd, fel y gwyddosti yn iawn. Richard, oedd y gymaint o Gymru, rhai wedi helpu Harri VIII dod i orsedd yn filwrol ac yn wleidyddol, y gymaint o uchelwyr Cymraeg wedi heitio i Lundain wedyn i gael swyddi da. Yn lwyth o Gymru, llwyth o uchelwyr, oedden ni'n trafod hyn yn yr ail benod wrth drafod cerdd o fawl gan dyd yr aled yn canmol rhywun am gael dyrchafiadau yn y llys yn Llundain ac yn y blaen. Ond hefyd mi oedd uchelwyr bach is o ran statws a Cymru gyffredin yn mynd i Lundain i gael swyddi. Felly, oedd y lwyth o Gymru yn Llundain yn gwasanaethu'r llys, a goron a gwahanol bwysigion eraill yn Llundain. Ac felly, mae'n gwbl amlwg, a mae hyn yn wych, mae'n gwbl amlwg bod Elis Gruffydd yn cymdeithasu, yn dewis cymdeithasu yn aml iawn gyda Chymru eraill, ynddo? Ac yn cyfarfod, a dwi'n tybio cyfarfod yn y dafarn gyda nos, pan oedd gyda nhw amser hamdden, ac yn hel clecs yn Gymraeg am ei meistri. Ac mi oedd Elis weithiau yn cofnodi hyn yn ei gronicl, na ni drafod nes ymlaen. Felly, yng Nghronicl Elis Gruffydd, dyn ni'n cael hanesion, rai pethau welodd Elis a'i lyged ei hun, ond hefyd pethau glwodd o gan Gymru eraill, a oedd yn weision yn y llys yn Llundain ac yn y blaen. Felly, dyn ni'n cael fatha golwg gweision Cymreig o weithgareddau mewnol llys y brenin a Frenhiniaeth y bethau. Mae'r gweision yma fatha pryfed ar y wal. A mae Elis yn cofnodi hyn yn y Gymraeg, de. Felly, mae'n y wych iawn. Oce, be bynnag. Ond pan oedd yn Llundain, am y peth bosib iawn bod wedi sgwennu pethau eraill sydd wedi mynd ar goll. Dyn ni'n gwybod faint mor fregus oedd llawysgrifau, faint mor fregus yw llawysgrifau. Maen nhw'n pydru, maen nhw'n cael eu llosgi, maen nhw'n cael eu colli de. Ond mae yna un llawysgrif sgwennodd Elis Gruffydd tra oedd yn Llundain yn gweithio fel prif was, fel ceidwad i Sir Robert Wingfield yn Llundain. Llyfr Elis Gruffydd mae'n cael ei alw llawysgrif oedd hi. Ac beth sy'n ddiddorol am hyn yn hyd-destun holl fywyd y gwaith Elis yw'r ffaith mae llawysgrif ganol-oesol i naws ydy hi. Mae'n debyg iawn i lawer o lawysgrifau Cymraeg eraill o'r 15fed ganrif. Rhyw gyflwyniad, casglu'r emrywiol o gerddi Cymraeg o'r gorffennol, ambell gywydd sy'n weddol gyfoes hefyd, a tymeidie o ryddiaeth Cymraeg. Nid y Mabinogi y pethau fel yna, ond pethau oedd yn cael eu copio yn aml mewn llawysgrifau Cymraeg yn y 15fed ganrif. Pob math o wahanol bethau. Pethau crefyddol, pethau wedi cyfieithu'r Lladin ac yn y blaen. Felly, ac hefyd o ran orgraff, o ran llawysgrifau, mae llawysgrifau Elis yn y llawysgrif gynta honno, sgwenwyd yn Llundain yn y 1520, yn debygach i orgraff Gymraeg, i lawysgrifau Gymraeg yr oesau canol. Dyn ni'n gweld ôl y traddodiad mynachaidd, a rwy'n meddwl am gopi wy'r llawysgrifau fel
Gitain Owain oedd yn fardd pwysig ac yn copi'r llawysgrif ar y 15fed ganrif ac yn y blaen. Felly mae'n dangos bod gen fo fwy nag un droed, o rhan fwy o ddwy droed dal y 15fed ganrif yn y llawysgrif gyda honno. Iawn? Felly, mae'n bwysig cofio hynna. Dyna rhan gynt o'r stori sy'n dangos i fod yn gymeriad trothwyol sy'n pontio rhwng yr hen gyfnod a'r cyfnod newydd. Waita, wedyn, mi oedd yn teithio gyda Sir Robert Wingfield i'r cyfandir yn ymweld â Calais. Calais gan bod Harri VIII wedi methu, wedi bwrwydra wedi methu a ail o'r esgyn Ffrainc. Dim ond Calais oedd ar ôl fel meddiant Lloegr yn Ffrainc, un ddinas gyda walio o'i gwmpas a'r Ffrancwyr wrth gwrs yn dair i ail gipio Calais, yn digon resymol da. Ac felly, Elis yn teithio gyda'i feistr, Sir Robert Wingfield, ac yn ymweld â Calais, a wedyn mi gafodd o gynnig swydd newydd i fynd yn rhan o warchodlu Saesneg, mae'n dweud, y fyddin Saesneg, warchodlu y brenin Harri VIII yng Calais, garrison Calais. Ac fel yn dweud, doedd e ddim bod yn sefydlog, felly mi oedd yn swydd bryn i filwr proffesiynol, felly nath o gymryd y swydd honno. Ac oedd yn swydd fath termau gwahanol cadwyddion, fath o rhingyll yn gyfrifol am rhyw fyntau, rhyw 20 o filwyr yn gwarcho'r rhan ar wal a rhyw bethau felly. So nath o fynd yn ôl i Lundain, cael ei betha, hwylio yn ôl i Ffrainc i Calais ac yn gymryd a'i swydd yna. Wanta, yng Calais wedyn y bysa'r Cymro hwn o Sir Fflint yn byw weddill i oes. Does e ddim cofnod i fod o wedi ymweld â Chymru ers gadael Cymru pan oeddwn ni ar 20 does e ddim tystiolaeth fod o wedi mynd yn ôl i Loegr hyd yn oed ar ôl mynd i Calais. Oedd o'n byw a bod yna am weddill i oes. A marw, dyn ni'n gwybod i fod o'n fyw yn y flwyddyn 1552 pan o'r Pennod i gronicl mawr, na i ddod yn hynna, yn bosib bod wedi byw ychydig o flynyddoedd eto, bosib i fod wedi marw ganol y 1550 pan nath y Ffrancwyr lwyddo i awgipio Calais. Ac mae'n yn ddiddorol ac yn arswydus, oedd Elis Gruffydd yn cael ei ladd pan oedd yr holl Saeson yng Calais yn cael ei lladd. Ti di bod i Calais erioed, asym a le dienaid? Wel, ie. Ti'n meddwl am Elis Gruffydd, ti'n mo? Wel, yn lle gwahanol iawn yn yr un ond garrison bach Seisnig ar ymyl y wlad gyfoethocan Ewrop. Yna, a mae o leb diflas a mae'n wyntog. Ond gyda waliau mawr, cofio. Ond yn oer ac yn wyntog. Ond mi oedd na lawr o fynd y dŵad, gan mae dyna oedd troedle Lloegr yn Ffrainc. Mynd along am yn y dŵad, ac oedd Elis Gruffydd, unwaith eto'n amlwg iawn yn cymdeithasu â Chymru eraill, ac yn amlwg i fod o'n, ac oedd y Gymru eraill yn y garswn yng Calais hefyd. Yn debyg iawn i fod o'n cael benthyg llawysgrifa gan Gymru, ac oedd o'n dal i gopio llawysgrifau Cymraeg, ac yn y blaen. Felly, rhaid bod gen i fel lot yn fawr o amser hamdden ar ei ddwylo fel milwr. Ac gyda fo cyfnodau maith o amser hamdden mae'n rhai. Mi brododd Saesnes leol yng Calais gyda llaw, ond gyda fo lot o amser, ac achos mi sgwennodd o lawer iawn, oedd o'n ddyn oedd yn mwynhau sgwennu da. Mae yna un lawysgrif super siawn gyda fo sy'n cynnwys cyfuniad o wahanol destunau meddygol, testunau am meddyginiaeth a meddyginiaethau, wedi cyfieithu gyda fo o'r Saesneg i'r Gymraeg. Debyg i fod yn sal am gyfnod ac yn ei salwch wedi cymryd diddordeb mewn pethau felly am yr ysgrifennodd amlwg de. Gallai, so ti'n dweud bod wedi gorffan, ella bod chdi'n mynd i gyrraedd hyn yn munud, ond ti'n dweud bod wedi gorffan sgwennu'r darn anfarth ma o ryddiaeth. Ond sut wedyn bod wedi orffan o 1552 nes ti dweud, dyn oedd Calais wedi cael ei goresgyn gen y Ffrancwyr cwta 2 mlynedd neu rhywbeth ar ôl hynny. Da ni'n gwybod sut ar y llawysgrif oroesi? Na i ddod ar hynna. Mae'n bwysig. Felly, nath o sgwennu yr ail lawysgrif gyda fo sy'n oroesi yn cynnwys testun meddygol mewn Cymraeg, castell yr iechyd mae'n cael ei alw. A wedyn, dyna yr ail waith gyda fo, a wedyn y trydydd un yw'r un pwysig sef y gronicl mawr. Dyn ni wedi cyfeirio ato fo, mae gen ti ddiddordeb efo fo. Wan y barod yn gwybod. Felly mi ddechreuodd sgwennu gronicl yn fuan iawn ar ôl dechrau ymgartref yng Calais ar ddechrau'r 1530 mae'n debyg. A treulio dros 20 mlynedd yn sgwennu y gronicl mawr. Iddo sgwennu y llawysgrif feddygol na hefyd yr un pryd yn rhannol.
I bwysleisio'n gynta, fe cymryd dros 20 mlynedd i sgwennu cronicl yma da. Mae'n anfer. Hi yw'r, nid llawysgrif hwyaf, ond o ran testunau Cymraeg. Testunau wedi sgwennu'r Gymru. Y testun Cymraeg unigol hwyaf, yr un mwyaf hir, iawn, yn yr iaith Gymraeg. Wannol. Ac ella gan gynnwys y Beibl Cymraeg. Dwi'n ni cyfri geiriau y Beibl Cymraeg a Cronogol ysgrifennodd. Ond mae'n bobl, ewch chi ar wefan Llyfrgell Genedlaethol, mae yna wedi digidyddio, gewch weld o'i gyd, a mae oedd o'n sgwennu yn dda, mae'n ddifur, mae'n ambell i lun gyda fo hefyd, llun y llawysgrif. Ond mae'n anferth, mae un ddalen o'r llawysgrif yn rhaid fawr, yn bach yn fwy na A4 heddiw, os yw'n cofyn iawn. Ac mae'n agos at 2,500 o ddalennau. Wannol. Ac dwi wedi trosglwyddo tipyn ono fo i deip, dwi wedi trawsgrifio a theipio golygu tipyn. Ac yn fras, mae un ddalen o'r llawysgrif yn trosglwyddo yn dwt i un tudalen o bapur A4 heddiw wedi deipio a gofod dwbl lle. Felly, dros 2,400 agos a 2,500 o dudalennau. I gyd wedi sgwennu yn yr iaith Gymraeg yn yng Calais gan ddyn nad aeth yn ôl i Gymru, de. Felly, o ran hunaniaeth, i fod o'n Gymro nad yw wrth fodd cynhaliaetholwyr Cymraeg heddiw ac yn falch o'r ffaith i fod yn gwasanaethu yn y fyddin Saesneg ac yn y blaen. Eto, mi oedd o'n Gymro i'r car mewn ffordd, oedd o'n dreulio holl amser, ac oedd o'n gallu sgwennu Saesneg, a mae debyg Ffrangeg. Ond oedd ysgrifennodd y holl hanes y byd yn Gymraeg. A wedyn ni ateb dy gwestiwn i, Richard. Ar ôl gorffen, nath o postio'r cyfan at i berthnasa yn Sir y Fflint i gefnfryd yn teulu Mostyn. Right? Felly mae'n y gyflwyniad lle mae'n cyflwyno'r llawysgrif i'w deulu. Wan ta. Felly, dyn ni'n mynd o'i lawysgrif gynta na, sy'n debyg iawn i lawr y lawysgrif y Cymraeg o'r 15fed ganrif, o diwedd yr oesau canol, os ydych chi eisiau arddel y math yna o gyfnodoli bras, ac yn y blaen, i'r chronicl yma, sydd yn, bron yn ddrych i rhyw raddau i ddiddordebau ac angerdd oes y dadeni a'r dyneiddwyr, humanists, nad oedd Elis yn ddeneiddio go iawn gan a chafodd addysg mewn prifysgol, ond oedd o'n darllen, oedd o'n defnyddio ffynonellau Cymraeg a Saesneg, Ffrangeg, Lladin, mae'n debyg, bosib Flemeg hefyd, ffynonellau llafar, straeon glwodd o, gan gynnwys chwedlau Gwerin Cymraeg glwodd o pan oedd o'n blentyn yng Nghymru, mae'n debyg, a pethau welodd o mewn hen lawysgrifau Cymraeg, a Sion glwodd o gan weision Cymraeg yn Llundain ac yn Calais ac yn y blaen. Hefyd, oedd o'n darllen llawer o gronicla Saesneg, oedd y wasg argraffu yn Lloegr yn mynd i'r Rhempwan, ac oedd y lawr o gronicla gan bobl fel Edward Hall, hanes y Tuduriaid, hanes y rhyfeddol Ros yn arwain at orsedd i'r Tuduriaid gan Edward Hall, Fabian, John Rastl, mae llwyth o Saeson wedi bod wrthi yn sgwennu cronicla. Nhw wedi cronicla am Loegr a Phrydain, ac oedd yn cael ei hargraffu. A dyn ni'n gweld bod Elis wedi darllen ac yn wedi defnyddio rhai o'r cronicla printedig Saesneg yma. Hefyd, oedd o'n defnyddio llawysgrifau Cymraeg canoloesol. Mae gyda fo ei fersiwn ei hun o Frit y Frenhiniaeth, y Brit y Tywysogion, yr hen draddodiadau llawysgrifol Cymraeg. Oedd mor boblogaidd yng Nghymru o'r 30 ganrif 10 ymlaen hyd at diwedd y 15fed ganrif ati. Hwnt da. So yn cymysgu ffynonellau, llawysgrifau, print, llafar, a hefyd Cymraeg, Saesneg, mae debyg Ffrangeg, Lladin ac yn. Felly oedd o'n taflu i rwyd yn eang iawn ac yn cymryd pob math o ffynonellau i sgwennu i gronicl. Gan gynnwys y pethau yr oedd yn llygad dyst iddyn nhw ei hun. Fel mae rhan o'r chronicle bron fath hunan gofiant mewn ffordd fel ydych chi. Ond, o ran uchelgais y gwaith yma, Richard, mae'n anferth. 2,500 o ddalennau, mae'n dechrau gyda'r greadigaeth Beiblaidd. Mae'n dechrau gyda Duw yn creu'r byd, fel y ddechrau gennym y Beibl. Priodol iawn. Hanes Adda ac Efa, nga'r ddechrau ac yn y blaen, ymlaen trwy hanes yr hen Frenhiniaeth y Ddewig sy'n cael ei crybwyll yn yr hen testament yn y Beibl. Ymlaen, a mae'n trio adrodd holl hanes y byd yn yr iaith Gymraeg. O greadigaeth, Duw ar y ddechrau hanes y byd yn ôl y stori Gristnogol lle. A mae'n gorffen yn ei oes ei hun yn
1552. A mae'n trio adrodd nid yn unig Cymru a Lloegr, allan rwst, ond hefyd Sir y Fflint, gwir allan rwst, mae Trefryw yn cael crybwyll, sydd ddim yn rhywbeth. Ond hefyd hanes Frenhiniaeth Ffranc, hanes y pab, neu'r paboedd yn Rhufain. Mae'n sôn am hanes y Twrc, sef y Sultan. A mae'n sôn am darganfod mewn dyfynodau, achos nid darganfod oedd o i'r brodorion oedd yn byw yna, ond darganfod America'r byd newydd. Nath ni ddarllen yn y benod gyntaf, dyfyniad o'i waith yn sôn am ddyfeisio'r wasg argraffidd yr Almaen. Mae'n sôn am ddyfeisiad o ran gwyddoniaeth y pethau hefyd, pob math o bethau, i gyd yn yr iaith Gymraeg. Oedd yn defnyddio rhywbeth o strwythur 6 oes y byd. Oedd yn hen strwythur yn mynd yn ôl i destun y Lladin o'r oesau canol cynnar y ffy hwnt da. Canrifoedd cynnar yr Eglwys Gristnogol, dyn ni gwir, roes trefn ar amser trwy sôn am 6 oes y byd. A'r 6 oes i'r oes dyn ni'n byw yn ddiwan yn dechrau gyda Iesu Grist. Felly... Mae'n sobor yn ddiddorol bod, fel ti dweud, yr uchelgais mae'n sgwennu hanes y byd yn Gymraeg dros 2,500 o dudalennau yn Calais. Ond hefyd, dwi jyst yn dod nôl at y peth yma, mae'r ffaith bod o di yrru o allan o Calais, cyn cwymp Saigon, mae'n amlwg bod na rhyw syniad bod na rwy'n arall yn mynd i ddarllen o. Oedd. Ddim jyst yn mynd ar ei ddileit i hun oedd hyn. Yn union. Hynny, mae'n bosib i fod, mae'n deud hyn, dyn ni gwir, mae'n darllen y well, nawn ni ddarllen rhagymadrodd y Gronicl, sy'n dod ti'r diwedd, ar ôl gorffen Rhan, ti'r diwedd, mae'n sgwennu rhagymadrodd ar gyfer y darllenwyr, sef i gefnryd yn Heili Mostyn yn ôl Sir Fflint. Dyma'r dyfyniad cynta dwi eisiau ti i ddarllen. Felly dyma Elis Gruffydd yn cyflwyno ei Gronicl i'w ddarllenwyr yn ôl yn Sir y Fflint yng Nghymru. Reit, mae Jerry wedi danfon rhywbeth fi argraffu cyn i ni recordio, felly mae rhaid i fi reid yn sbectol ymlaen sy'n mynd i fod yn boich efo'r cyrn yma ar yng nghlistiau. Dyma ni. Rhagymadrodd y Gronicl. Yr ydw i fi yn cyfadda fyno fy hun nad ydw i fi yn y mater hwn yma, ond nid yn yr un modd o gyffylybiaeth ac y mae yr ysbardyn i'w wneithyd i'r march gerdded rhedeg neu dithio nghynt yn ei flaen, neu ynta'n gyffelib i a gallen i'r... Ti'n gwybod beth i a gallen? Carreg hogi i roi min ar gyllell. Carreg hogi. A gallen i'r gwyr dysgiedig i hogi ei cyllyll, i olymu ei penna, i ysgrifennu yn ogystal, i lyfynhau ac i berffeithio fy ngorchwil i. Mae un frawddeg di hwn i gyd. Mae Elis yn hofian o frawddegau hirwyntog cymhleth. Mae'n almeinwr cyn ei amser, dydy. Yr hwn a ddarfu i mi i frenaru yn gwysau mawr balciog tra gwthyn ei cyswllt. Yn yr hyn ydw i fi yn cymryd arnaf am genach na gŵr syml, disas, diddysg, anwybodol a fai yn cymeryd arno fod yn ben llongwr i liwio ac i gyfarwyddo llongiad o ŵyr o fliant ac anrhydedd dros fôr llydan i wlad yn yr hon ni buasau neb ohonynt twy erioed yn y blaen. Un frawddeg ydi hwnna. Un frawddeg, Jerry, mae hwnna'n greulon. So, o'n i jyst yn trio ddarllen o, so be mae'n dweud? Wel, dyn nhw'n fawch, mae'n cyflwyno'r Cronocl i'w gefnfryd, sydd yn uchelwyr, sy'n bwysig cach mewn ffordd yn gyfwythol cach nag o. Ac mae'n bosib iawn, o gen efo rhyw ymrafal yn y llysodd bar ynghylch tir etifeddodd yn Sir Fflint. Mae'n bosib i fod wedi gofyn i'r cefnryd yma ymyrryd a helpu fo efo etifeddiaeth yn ôl yn hwyll llanasan Sir y Fflint. Felly mae'n bosib bod yna chydig bach o dim hwda anrheg i chi a gynewch i ni fi. Dwi'n gwybod, ond yn sicr, mae'n trafod y gwaith mae'n cyflwyno. Ac fel ydych chi'n gwybod, mae'n llawer o'r rhagymadrodd mewn llyfrau Cymraeg, a llyfrau Saesneg, y Lladin a Ffrangeg, o'r 1915. Mae'r awdur yn wylaidd, ond mewn ffordd ffug wylaidd i ryw radd, yn dweud, dwi ddim cystal â chi, a dwi mond yn anwybodus. I fod o'r achos yma, Elis Gruffydd, mae'n cyflwyno'r testun gafodd ei sgwennu erioed yn yr iaith Gymraeg. A'r rhaid bod o'n gwybod hynny, da. A nes ymwneud,
felly, ar y dechrau yma, y dwy fy'n cyfadda yna fy hun, na dwy yn y mater hwn yma, sef y mater yma o ysgrifennu, hyn de, ond yn yr un modd o gyffylybiaeth, cymhariaeth, a wedyn mae gen i fel er bod y brawddeg yn hirwyntog, mae wedi sarnio'n gelfydd hefyd. Mae gen i fo gyfres o drosiadau yn cymharu i waith o fel awdur, right? Yn trio dweud, dwi ddim yn bwysig. Hi sy'n bwysig yn darllenwyr, dwi'n bwysig. Yn gynta, fel ysbardun i wneud i'r march gerdded, rhedeg neu dithio'n hynt. Ysbardun i wneud yr ceffil fynd, de? Ach chi, dy'r marchogion, dwi'n bod ysbardun sy'n helpu chi i symud y ceffil ymlaen yn gynt, de? Wedyn mae'n dweud i agallan carreg hogi i'r gwir dysgedig, hynny yw, di o ddim yn dysgedig i hun, i fod o wedi sgwennu 2500 o dudalen yn Gymraeg. A chi sy'n dysgedig, i chi hogi eich cyllyll i olymu penna, penna'r plien ysgrifennu neu'r ysgribennu i berffeithio fy ngorchwili. Felly dwi'n mond yn rhyw declan, rhyw offeryn i helpu chi i sgwennu'n well. Na ti. A wedyn, un trosiad amaethyddol wedyn, yr hwn, sef y gwaith hwn, dwi'n ei gyflwyno chi ddarfu ni freiniaru, freiniaru'r tir yn gwysa, fel torri cwys, da. Ydych chi'n freiniaru'r tir cyn rhedeg y plannu hadan, da. Felly dwi'n mond wedi braniaru'r tir mewn ffordd fawciog, mewn ffordd amrwd iawn i chi. Na ti. A wedyn, mae'n dechrau, wedyn mae'n dweud yn yr hyn, sef y gwaith yma, nid wyf yn cymeryd arnaf am genach, hynny yw, dwi'n mynd credu mod i'n wahanol i fod yn ŵr syml, gwr syml mae'n dweud, di-sas, hynny yw, heb ras, heb urddas. Di-ddisg, di'n heb ddisg, da, i fod wedi sgwennu y gwaith anferth yma, anwybodol, mae'n dweud, dwi'n syml, dwi'n ddi-ddisg, dwi'n anwybodol, a fai'n cymryd arno. Dyma lle mae'n rhyw dro yn y cynffon o ran y ffordd mae'n bychanu i hun, ger bron i ddarllenwyr, reit? A fai'n cymeryd arno fo yn ben, cymeryd arno i fod yn ben llongwr, yn gapdan llong, reit? Yn gapdan llong, i lwio llong, de, ac i gyfarwyddo llongiad, llongiad o wyr o fliant. Fliant, os cofio'n efo'r testun canoloesol, fatha wisg, oedd yn boethus iawn wedi wneud o sidan, felly bliant dynion o ansawdd boethus, ac anhydedd, right? So dwi'n mond yn gapdan llong sydd yn llwio'r llong, llawn dynion o ansawdd ac anhydedd, sy'n well na fi. A wedyn, dyma'r tro yn y cynffon, dros fôr Llydan, sy'n diddorol, achos trosiad sy'n yma yn disgrifio i waith llenyddol a'r berthynas rhwng yr awdur a'r gwaith a'r darllenwyr, sy'n diddorol iawn. Ond hefyd, mae'n adlewyrchu reality fywyd, mi oedd o'n byw dros y môr yng Calais, Mae'n tywys nhw dros fôr Llydan i wlad yn yr hon, ni buasau neb ohonynt dwi erioed o'r blaen. Felly dwi'n dweud, dwi ddim yn bwysig, chi sy'n wybodus, chi sy'n dysgedig. Ond mae gennau brofiad o llaw. A hefyd, dwi'n eich tywys i wlad yn yr hon, ni buasau neb ohonynt erioed o'r blaen. Hynny yw, a dyn ni'n deud heddiw, mae'n ymadrodd drosiad Cymraeg llond gwlad o wybodaeth, ynddo? Mae'n dweud, dwi'n cyflwyno gwlad newydd. Llond gwlad o wybodaeth i chi, dych chi erioed wedi bod yn ddi o'r blaen. Mae'n atgoffa fi dipyn o gyflwyniad y tywysog Machiavelli, os ti'n cofio, lle mae o'n cyflwyno y llyfr i'r Medicis ac yn rhyw ffug gwylaidd yn y cochwyn am yna. A math o beth ti'n cael mewn rhag ymadroddion. Yn ollol. A mae wych dydi. Dwi'n sylweddoli, Jerry, bod ti'n droi o gwmpas y sgwrs yma. Da ni wedi bod wrthi ers cryn amser yn siarad yn barod. So, mae'n wych. Mae'n mor diddorol. Mae'n a lot i wneud. Reit da. Felly, o ran math o straeon eraill, cofiwch, mae'r gwaith Cymraeg yma'n dechrau gyda Duw yn creu'r byd a adfac efang ar ddedr yn mynd ymlaen trwy holl hanes y byd hyd at oes Elis ei hun. Ond i enghreiffdio'r fath o bethau sydd yn y gronicl yn cofnodi pethau welodd neu glwodd am ddigwyddiadau pwysig,
Mae'n y stori yn y Chronicle am sgwrs rhwng Harri VIII a'r Frenhines Anne Boleyn. Anne Boleyn, Ie, so sgwrs gofnodwyd tua 1536, mae'n debyg. Ac mae'n stori glywod Elis gan Gymro arall oedd yn was, neu ar hyd gadwyn o clecs, neu melyn glecs Cymru Cymraeg, o un was Cymraeg a'r llall o'n i'n gyrraedd yn Calais. So dyna'r ail ddyfyniad. Ynghylch y cyfamser yma, megis ag y glywais i ŵyr o'r llys yn dywedyd, y digwyddodd i'r brenin fod wrthi yn cellwair ar Frenhines ac yn dywedyd yn y modd yma. Yn wir, pedfai penpryd digian semer ar dy gorff. Be di hwnna? Be mae hwnna'n golygu? Dyna i ffwr o Jan Semer, i ffwr Gymreicaidd o Jane Seymour. O, Jane Seymour. So, digi... So mae'n siarad a'i wraig, mae Harri VIII. So mae rhyw Gymro o'r llys wedi clywed hyn, a mae wedi cyrraedd clustiau Elis Gruffydd yn y pendraw. Wedi clywed y brenin Harri VIII yn siarad a'i wraig bresynol, Anne Boleyn, ac yn dweud hyn, am Jane Seymour. Pe fai penbryd Jane Seymour ar dy gorff... Penbryd, sef wyneb neu pen neu wyneb, ie? Ie, ar dy gorff di, diogel ydyw na allai ddyn yn y byd lunio graig na morwyn berffeithiach ei ffryd a'i gwedd a'i hymddygiad na thydi. So, tasach chdi efo gwyneb Jane Seymour ar dy gorff di. Ie. Swn i parhau o diddordeb efo chdi. Ie, neu pen Jane Seymour. Ar dy gorff di. Wedyn, mae'n adrodd wedyn. Y geiriau y gymerth y Frenhines yn soredig iawn. Siomedig iawn. Ac o hyn allan, ni bu gymaint o gariad ac y fiasau rhyngffynt wy yn y blaen. Wel, dyna sioc, de. Yn union. A wedyn mae Elis yn mynd ymlaen i ddweud, mae'n mynd rhagddo dweud, ac yn ddian wedyn oedd achos yn ebyn Anne Boleyn, a mi dorwyd pen Anne Boleyn i ffwrdd, reit? Felly mae'r stori, mae'r hanes y bach yn rhagweld hynna. Ond wrth gwrs, mae'n gwbl amlwg i fi, fel rhywun sydd wedi astudio llen gwerin, gan gynnwys humor a jokes gwerinol ac yn y blaen, tipyn. Nid hanes go iawn sy'n yma, ond joke, y beth ni'n gael heddiw yn sick joke, de, ti'n bod? Ar ôl i Anne Boleyn gael ei lladd, ar ôl i Harri VIII dorri pen Anne Boleyn i ffwrdd, oedd y joke yn cilchredeg yn dweud bod y sgwrs i digwydd, a Harri i ddeud oedd Anne, wel, pe bai pen Jane Seymour o dy gorff di, mi fysa, ti'n fa? Felly, mae'n eto, golwg, priar y wal gweision Cymraeg. Yn hollol, ffantastig. A wedyn mae'n y gymaint i drafod, a cofiwch da, mae'n y 2,500 o ddi'r elena, dyn ni ond yn crafu a cynnig, dyna pa mae angen Pennod arall i drafod Elis Gruffydd hefyd. Ond i orffen heddiw da, dwi eisiau craffu ar ddarn o Gronicl sydd yn darlunio un o'r agweddau hunan goddiannol a trobwynt yn mywyd Elis ei hun, pan gafodd y swydd na yng Calais. Felly mi oedd o ar y cyfandir yn ôl Calais efo Sir Robert Wingfield i fos, i feistr, mi gafodd y swydd, a ddim gwybod hwylio yn ôl i Lundain i gael ei bethau, hwylio yn ôl i Calais, i ymgymryd o'i swydd newydd yng Calais, a dechrau sgwennu Chronicle. Felly, dyma'r rhan o Chronicle sy'n disgrifio hynna. Mae'n eitha maith, felly dwi wedi torri fel lawr i rhyw 3 dyfyniad, a na ni siarad eich bach rhwng y dyfyniadau i egluro. So dyma fo'n yn trafod y trobwyd hwnnw yn ei fywyd ei hun. Dyma ni, yn y flwyddyn o wladychiad y brenin Harri VIII, 20 mlynedd yn niwedd yr hon, yr hyn y sydd i'w ddywedyd ar y 7th dydd ar 20 o fis Ionawr, y doethym i mewn weidgys. Wages. O retinw Calais. Yn y man, y trigais i o hynny allan, yn y lle bu mi yn dwyn fy mywyd, y rhan fwyaf o hynny allan yn gweled ymrafeilion o bethau a'r afai gymesur i roddi wynt mewn ysgrifen. I roddi nhw mewn sgrifen. Felly mae'n sôn am, ar ôl mynd i gael nath o dechrau sgwennu, hyn mae'n sgwennu, y Chronicle ma da. Iawn? So mae'n wych. A wedyn mae'r ail darn, yr un rhan o'r Chronicle, ond wedi cadw tymud allan achos mae'n a lot yma. A wedyn mae'n sôn am fynd yn ôl i Lundain i gael ei bethau, dyma'r dyfyniad nesaf.
Ac ar fyrder o enid yn ôl i mi gymryd fy llaw yng Nghalais y deithim dros y môr i gair lydd. I Lundain. Mae'n defnyddio'r hen enw Cymraeg, dyn ni'n gweld yn cyfrainc llydd y Llefelys. Ie, yn hollol, cair lydd, gwych. Gwych, ffantastig. Y deithim dros y môr i gair lydd, i gyrchu fy archenad ac i roddi cadwodaeth Plas Wingfield i fyny, y swydd y buaswn ni yn gwyliad arni ers 4 mlynedd neu 7 yn y blaen. Ac yn ôl darfod i mi longi y cyfryw ffitel ac gyr offer ac oedd geni fi, my fi a eithi mi wared mewn cafn ar hyd yr afon yn ôl y llong. Ie, felly mae'n mynd yn ôl i Lundain, yn ôl i archenad, i wisg, i bethau. Mae archenad yn gallu golygu dillad o fath o bethau penodol i wisg, i bethau personol, a'i offer, i vital, i stwffo. A wedyn mae'n mynd mewn cafn, sef llong neu cwch bach, ar hyd yr afon Tabwys. Y barges ma oedd yn mynd ar hyd yr... Tabwys, yn ôl y llong. A oedd wrth angor bellach lawr yr afon Tabwys da. Mwyn cymryd... Oce. A wedyn mae'n disgrifio'r fordaeth yn banol iawn. Os gynnu nhw'n diddordeb yn hanes llonga hwylio, mae'n diddorol ofnadwy, ond mae'n rhyfeith i ni heddiw. Mae'n mynd allan, mae'n mynd lawr at Tabwys o gwmpas de Lloegr, a mae'n storm, temistol fel mae'n dweud, storm anferthol. A mae'n berig y bydd y llong yn suddo, mae'n poeni. Felly mae'r dar nesaf, dar ola heddiw. Oce, dyma ni. Elis Gruffydd yn disgrifio'r profi temistol, storm ar y llong. Ac ynghylch 7 ar y gloch o'r nos y daeth corff y dymystol hon atom ni. Yr hon a chwythodd mor greulon ac i'r angorau golli ei gafel ac myned yn ôl y llong. Yr hon a oedd y gwynt yn ei gwthio i'r môr. O'r achos y dyrchafasom ni yr angorau ac ei bwriasant hwynt i'r llawr bob un yn ôl i gilydd yn fynych iawn. Yn yr amser yr oeddem ni yn crio ar saint, pawb wrth y modd y bai ei oglyd. Rhai ar fair o Walsingham, eraill ar y grog o ddrws o gogledd yn eglwys Bawl, ac eraill ar Saint Safiwr o Ffarmisau, eraill ar fair o Farcync, ac eraill ar fair o'r Piw yn Westminster. Yn yr amser roeddem ni i cynwaned fy ffydd a gŵr arall, o'r achos yr addewais i ynof fy hun, ddyfod ar fy nhraed a cheiniog i ddwynwen. I ddwynwen, hyfryd iawn, pa bryd bynnag ar y rhoddasau Duw a'r saint genaid i mi i sathru trodfedd o dir Lloegr. Ac yn y modd yma, yr oeddem ni oll yn rhoddi ein gobaith yn fwy gyffion o gau brennau, a oedd rhai ohonynt twy 300 o filltiroedd oddi wrthym ni nag i Dduw ac i'r prennau, drwy wirthiau Duw a oedd yn ein cynnal ni ar ucha y dŵr. Ie. So mae'n lot o digwydd yma da, reit? Mae'n gyffroes, mae'r llong yn cael ei chwythu allan i'r môr, mae'n tynnu'r angora, mae'r morwyr yn bwrw'r angora yn ôl eto geto'n trio dal gafol, ond ddim yn gweithio, mae'r llong yn mynd. Mae'n poeni fy bwyta. A mae'n dweud wedyn bod pawb o'r llong yn dechrau fod ei crio ar saint, gweddio ar seintia. No, y pwynt yma yw bod Elis Gruffydd erbyn hyn yn Protestant, reit? A Protestant eitha selod. Dwi'n meddwl mae'r hanes y Pris Morgan a Grymod. Mae'n bosib mae Elis Gruffydd yw Protestant Cymraeg cynta sy'n mewn ffordd yn rhoi hanes o ei drawidigaeth ei hun i rhyw rafa. Sy'n neud o'n hyn o'r arwyddol cawl yn hanes Cymru a hanes crefydd yng Nghymru, be bynnag. Ond, be da ni'n ei weld o fan hyn. Mae protestaniaeth di mynd, da ni'n ôl... Mae pawb yn crio ar wahanol fersiynau o'r Borwyn Bair yn y gwahanol eglwysi yn Lloegr, Walsingham a Westminster ac yn y blaen. A wedyn mae o'i hun yn gweddio ar Santes Ddwynwen. Ddwynwen, mae'n ffantastig, dydi. Yn addo i fynd a cheinio cerdded yr holl ffordd, reit? Ar fy rhaid, cerdded yr holl ffordd o ddeis Lloegr i, sy'n gorau croesi'r fenau rwsys da, achos eglwys Dwynwen ar Llanddwyn da. Yn Ynys Llanddwyn, ia. A dyn ni'n meddwl am Santes Dwynwen fel naw sant, neu naw Santes Cariadon, wrth gwrs heddiw. Ond os ydych chi'n wedi gweld eglwys Dwynwen,
ar Landwyn ar Ynys Môn. Mae'n amlwg iawn bod yn cynnig i hun i forwyr, de. Dychmygu morwyr Cymraeg yn y 15fed ganrif yn gweddio i ddwynwen i gael taith ddiogel ynde. Felly oedd wedi syrthio yn ôl pan oedd o ar fi'n marw, neu poeni fod ar fi'n marw, yn syrthio yn ôl ar yr hen grefydd. Ar yr hen ffydd, de, yr hen ffydd, gwych. Ac un o'r seintiau Cymraeg hefyd, Satas Gwynwen, ac yn perthyn neilliol i Ogledd Cymru, un o Sir Fflint oedd o de. Fantastic. Ond wedyn, mae'r ffordd ar y diwedd, y darn ôl yn ysir allan yn wych, achos mae yna hunan ddychan, a mae Elis yn wych. Mae gyda fo lais personol. Mae'n finiog, mae'n grafog, mae'n ddoniol, mae'n deud i ddeud yn blaen am bobl eraill, a mae'n bychanu hun. Yn y modd yma, roedd yn rhoddi yn gobaith yn fwy i gyffion o gau brenna. A dechrau'r penna, tafodiaeth Sir y Fflint, nid prennau, ond penna Sir y Fflint yna. Darnau ffug gau o bren, achos bydd y delwau o'r seintiau Catholig mae'n eglwysu fel arfer wedi cael ei allan o bren. So darnau ffug o brennau, delwau pren ffug, rhai oedd 300 o filltwr nod i ddiw a prenna, a darnau o bren, trwy wythiau diw, oedd yn cynnal ni ar uchar dŵr, sef y llong de. So mae'n hunan ddychan anhygoel, dydy. Mae'n ffantastig. Da, de? Felly dyna gyflwyniad gwych i Elis o ran i bersonoliaeth, i gamp ar hyn oedd yn enw wahanol. Ac i ddod nôl at y pwynt ar y dechrau, na ti. Fod o mewn ffordd rhyfedd yn gwbl unigryw, ond eto yn gwbl nodweddiadol i oes. Wel, oedd yn unigryw achos, wrth gwrs, doedd neb wedi sgwennu rhywbeth fel hyn o blaen yn y Gymraeg, right? Gwbl unigryw, wedi sgwennu gymaint yn yr iaith Gymraeg, a gronicl un gwaith mor uchelgeisiol yn yr iaith Gymraeg, right? Felly mae'n unigryw, de. Ond hefyd mae'n nodweddiadol yn y modd dyn ni'n gweld yn hanes i bywyd, oedd pontio rhwng y 15fed ganrif a dillio o ran addysg, o ran ysgrifennu, o ran creu llawysgrifau oesau canol i'r cyfnod newydd, fwy personol ac yn y blaen. Ac hefyd, ran i oes, fel Cymro, oedd yn gwasanaethu y drefn diduraidd yn filwr yn myddin Harri VIII ac yn falch iawn o hynna. Ac mi welwn ni yn y bennod nesaf hwyrach, y math o chwydla mi gopiodd Elis yn dyrchafu'r tuduriaid. Mi oedd o hefyd wedi prynu mewn, oedd yn gem gwrselog iawn, felly oedd yn Gymro o'i oes ynddo hefyd. Oedd yn unigryw, felly dyna beth dwi'n feddwl. Ffantastig. Jerry, mae hwnna wedi bod yn... O'n i'n gwybod rhywfaint oherwydd bod wedi darllen dy gyfrol di, ond mae o'n... Mae cael just clywed i lais o yn fyna yn arbennig iawn. Diolch ti am hynny, oedd yna wir yn hynod o ddiddorol. Felly diolch i ti am yn tywys ni drwy'r bennod gyntaf, Elis Gruffydd. Diolch i Richard Martin sydd yn cynhyrchu a mae'r rhewi yn y gongol yn y stafell oer ofnadwy yma yng Nghaerdydd. Dwi'n chwysu'n y stafell boed yma. A ti'n chwysu yma. Cofiwch bod yr hen iaith ar gael drwy'r gwahanol ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael trwy YouTube, da chi gallu gwylio ni fyna hefyd. Da ni ar gael yn gyntaf ar am. Da ni werthfawrogol iawn os ydych chi'n rhannu'r newyddion da am fodolaeth y pod efo unrhyw un all fod efo'r diddordeb. Tro nesa, da ni'n gwybod beth da ni'n neud tro nesa, am unwaith, da ni'n dod nôl at Elis Gruffydd. Os yn y cyfamser bod chi'n methu disgwyl i glywed mwy, cerwch i brynu copi o Soffir Ystyr Saeson, achos mae o'n arbennig o dda. Os ti'n dal mewn print, dwi'n gwybod sy'n dal mewn print. Mae fyna lyfrau law, fydd ar gael mewn llyfrau law. Yn y bargain bin. Yn y bargain bin, ia. Diolch fawr, a welwn chi eto, hwyl am y tro. Hwyl fawr.